Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík, 5 mac 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur modé só ruza ónora dóijjo dóibo. Bana sówa dóri boói táa no foribó hámaka. Bec dórileyó honó sual no foré. Zetó bec dóre, etó bicí suab. Sówa híin Allar modé dóri diyé, hoói diyé, aró bicí dóro na, muckil nái. Foila cúrur modé Eprilor 15 taríkka Soudanot zibá maramari óiye, aij foijjonto soler. Ibá uggúa eçé uggúa mitin óiye, mitin fac no, yani faida no mitin. Dusra, Soudanor lorai ibár modé bicí manúic moijjé, bicí manúic nuksan háiye, 5000or uore manúic nuksan háiye. Moijjé de 300-400 foijjonto asé. Ettefak hoóde cis yían héndilla. Noóile ettefak hoóde cis yían borabor noóile, rul kaida borabor noóile, izzotor kursit boiyó beizzoti ówa foré. Borabor óile beizzotor zagar mazé yó zaiyóre izzot loiyóre aái zagói fare manúice. Dekó duniyar mazé mesal ókkol. Pakistanor raza, raza boinnéra sur, maincé raza no hoó, sur hoódde. Sur, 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 sur en hoódde. Amerikar raza Bush, ibá Afganot zaiyóre, Irakot zaiyóre zutar bari háiye aiyé de. Izzotor kursit boiyóre beizzoti. Lekin beizzotor zagat zaiyóre izzot zanile loi fare de, ar zonore gorile fade. Ettefak hoóde bicí dhoóñr cis. Ettefak óilde, tui ettefak gorí zanile, gorái zanile, tui faida faiba de, faida táiba de. Ya, tuáñr gán tuñí sóoliyóre zodi ar zonore no sóolot dóile, dec no sóolor, fara no sóolot dóile, honó ettefakot mazé foóñsi no faribá. Ebar hóborot aiyé. Indonesiar mitin aiyér. Indonesiar mazé háilla aziya lóti 9 taríkka lóti Indonesiar mazé de asé Asiar mitin soler. 11 tarík fán. Foila cúrut solibó de boilde mamela Bormar ibá. Bormar ibá solibó. Ítara así zengori táikke. Tóile yar age honó sual dile ekkán sual no mane. Indonesiar boithókor mazé ehón zibá aijja lóti cúru óiye ibár mazé Indonesiar de asé razaye hoódde añára kuitthaiyóre mumikká logi, hoódde ettefakor guijja foijjonto foóñsite foóñsite ítara hoódde pelin loi manúic 108 zon mariyóre hoódde 170 zon foijjonto manúic mari félaiye. Fitin keñs ói giyói mamela bekkín. Te hétolla kiccú ham goríbo en hoódde riya. Lekin honikiyór uottí honikiyóre zobor nai, zobor goríyóre honó ham gorí no fare, honó hotá hoói no fare. Sorkar ókkole sorkar ókkolore. Hétolla mela maijja, mela maijja hotá hoóiyore zagói de kiyá, honikiyór tollua no, añára tor tollua niki en hoódde budur gorí hétolla. Yar bade zaiyóre India ar Indiyar ekkán cóor Monipur hoódde eçé citizenship olla buli ar maramari, citizen no de daijjo. Udinna hoilam de Indiyar modde beci killing hala bútore maincóre buk fit, buk fit gorí raikké. Monipur hoódde yíanor, Monipur ekkán cóoror Mronir, Monipur Prenir Mroni ekkánor modde hortal óiye, 50 zonor uore manúic moijjé. Manúic híine ehón 20,000 foijjonto manúic de asé ikká ikká dáiye goi. Raha. Goto haliya foóror hotár mazé onora kiccú hotá, UN or ICJ r mitin aiyér, eçé kiccú endilla ór, endilla ór, manúic faraile ín endilla óibo. Onora buijjó de ki manúic uggúa zibáye niki Bormar delegation loi hotá hoiyé, íbar hoiyé buli táijjo no hono. No, no, íba zettóran fare, ettóran fusár goijjé deri. Híbaye zettóran fare, zettóran zane, hettóran fusár goijjé de. Manúic híbare hoiyé de no, híba bade aró 17,000 manúic asé. Bormar mazé manúic di feçáibolla saádde. Bormat manúic di feçáibolla saádde aró 17,000 manúic asé. Zo tuáñra, en hoódde. Kiyólla, añárar ham mukammal no óibolla. Lekin ítarattú yó zará néki Bormár mazé manúic zaitogói hoódde manúic asé, taráttu yó mone hoór dec azad óuk, koum azad óuk. Ítarattú yó mone hoó. Añára bosór thiya eggúa taráttu de asé tulá ocúd hái hái accíl de, 2000, 1000 dholar, 2000 dholar, 200 dholar, 500 dholar, engori engori hái hái táikke de. Te ítara loi eggúa habos ó thiañ dibar agottí añár hotá, aññí hoói de ekdin, éilla hotá iín añár tor koumoré fúna óiye, dórai fara foribó, fúna foribó. Dóro no dóro ki foror hotá. Íte 1000 loiyóre kúci ói giyé né? Zete hotá yían eçé zanaiyé híte oçé de 1000 ek thiañ mazé 1000, 1000 loiyé. 1000 thiañ mazé 1 lak thiañ loiyé. Hotá yían dóraibálla koum foijjonto. Te hétolla ibáre hoiyé bóli buzó de óile yían golot, híbare no. Aró hotozon asé manúic. Bormár manúic foóñsai dibolla. ICJ r ziyán ekkán bisaror moónti asé, yían ba fáisala no óibolla. Híyanor mazé hoñçibolla. Hín uitará gorá bad de, bifathi ókkolé. Lekin eçé ziín hodúne, de asé dhula biyari ókkol asé, gura gura biyari ókkol asé, adom biyari ókkol asé, ítara hín zaniyóre gorédde no, ítarare kiccú no de. Ítara bana neta bálla hotá hoi fare de, héddur ma gorédde. Bormár tuánor bóle aziya diyan cóoror mazé, Arkanot óibo, Arkan cóoror mazé óibo. Yá Arkan cóor hoódde yíanottú mariyóre neile íkka zaibói hoódde fúnir. Toi tuán óibo, beci tuán. Góndaye 70-80 kilomithar foijjonto de asé báñgibo. Boiyaror, faní boiyaror endilla eriya. Age añára gura táite honódin no fúnilam. Maincé Bormár mazé tuán óiye, Bormár mazé rait óiye, ekkán kessú óiye, fúna no za. Lekin ehón zeto tonkis gorér, eto tonkis ór, taré yó tonkis gorér, Allar kudurot ekkán. Zendilla faní uiththé de héndilla faní uiththé de, dec abad fori giyé de, giyé de héndilla no, fúna no za. Ehón kiyá? Maincóre zendilla tonkis gorér, te nize yó tonkisot forer. Rizik uçí zargói din bodin. Hénolla báiyain, ki boitta ettefak ói faribá, kiyal goró, faida óibo. Dusra deki, Tumburur Bonnur Usonne ki hoiló, gór báiye misti tisti ainné, uáni ainné, ín háiyore sair fañs zon biyúñc óiyore uñtóriye, gór gorár en hoór. Aij foijjonto de aijjó hóbor no fai, ki baiccé né moijjé. Hoóidde eto dóilla dúha ken hoór, tou ken elóm zari noór tuáñrar. Eto dóilla uggúa dúha mani ek kelas fonná. Ekkán dúha mani ekkán honikiye tuáñre bóñt diyé fonná kelas foijjó diya. Ekkán honikiye bóñt diyé fonná kelas foijjó de. Aijjó ken no furar. Aijjó ken eto dóilla gorí tuáñrare bóñt diyóre zaigói farer maincé. Beci bafe de hotá. Kucíc goré, hoiyát Alla di fare de, moot Allaye gorí fare de. Duniyar mazé diyan cis, tuáñre lorai lorai táibo diyan cis. Ekkán háyat, duñrai duñrai ore ite háyat haçat táibo. Tuñí no loilé bala zori diba háyat. Thaime sekene, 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 sekene haçat táibo. Arekkán óiye de moot. Basi zai no fariba. Hámaka óibo. Tóile cis inore beggúnore báfi, generation by generation zodi se onora nuksan no háiyore faida háibolla, zuitot táibolla, onora mehénot goró dóile kiccú óibo de. Ín ezzoinna ham no, aññí gorí fari de ham no, uba gorí fari de ham no. Allaye eggúa kucíc goróinna onora foijjonto foóñsaiye. Íbare duñrai dóile onora yó duñraiye ói zaiba goi. Íbare zodi no sóñr dóile, héndilla age age óiye de beci asé. Musa alaihissalamor zamanat, Hozorot, asé, Musa alaihissalamor zamanat, bekkún nobi ókkolor zamanat mazé wakiya ókkol óiye de ín kiyal goille borabor. Ehón soler de ín borabor. Dini ham goróinnare de ín háre. Bal kucíc goró, onora ze ziyót asó iyót, incáallah, Allaye toufik douk beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.